Umurobiri ukubwatia nigo bikirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Nyabeta, toro mwenye kimi, Nyabeta, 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 toro mwenye, Nyabeta, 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 Magaira? Ana igure buyamna bwaziri. Ani bogi mo kanyara bwami saransi. Jome ndando iko iwana na rate moto mente kya. Rate mere ni momo. Ani kanyara na bugire nche Mombasa. Ondo mere afya nche Mombasa. Ate magonto kanyara pakandira ngage tichindo. Ngi wakara. Nakende nangira goswari ikonduge Onga kemoko kantingi otarikuruge. Erengi ata ikurugire nche nguruge kera. Tira temo kwendari kwaso okanyara rasitarire nirema. Abona manya pakumwegere. Tari kumwegerera. Mane pakumwegere. Onga sina igwatigere tekobere na mama kwanya kuoro sina. Na ugaiko gankan tincha Mombasa yani karosa na ukangeje. Mete tengo kanite asobuke. Ontro singo ndega sina rumarogo. Ono notigare nyumba yebu. Nanya korre TV. TV okaiga. Tele wasa watara limwege weekend koira na lakini bona mama ni kumutigane. Ba ko bera na rate mingire temera ta ikonyo. Ono rate nasbir mama tianga. Ara osinda agira. Ro chere miaka techeti yakonyo. Katani kare tamu. Aya. Aro chitega. Ala Keraika? Wasengi amutawe. Natemba karera. Ndikwate michinga kichya. Nabeire nkokoeresa nimbwatu omuntu. Ngale ntana komara bebe. Ndi unanya kerongo etaga ikangora igundo kwande bakonya ukwana. Okay. Waka challenges injiro asubugima. Gana. Munabono iga. Oyungo nyakokote Nyabeta. Boni gataiyo. Boni gamunande iga. Imeyane gumbwatu goroba. Ayate. Nyabeta litukulia twalinge na elio mweli. Iga abete kidnap. Kimanyipi muntu kyoyo. Mukidnape. Paka koruli tukerio tarorekana. Ngaki ngana kiairire otanya konte gente. Matuka elire. Bono maite tingo chaka kwara because korue issue elieba yani mangana tari biyayo. Nago tebetiga kende gions kego koroma na indoro chinga mugaka naswana negatiga mokonya ne nangonga ke yonsi keraira. Omete mugaka no muntu kunya gweta tingo boru steire toranyora umwana uyu sai bono no reshwanga moyale gose Egento gimaite ya sae ta kundi. Obo moyo na bwali. Maybe nase bamubegete ntamba. Na atemire gotara. Kuboli bowe. Wakati wanyana na mamu mwa. Ukumuligi njengo muri. Tukale konyora manchira. Mamu mwa na bagwatu muchano moyo. Ngatema kumukwanira tamanye
bakombori ng'a nanya koigwa omoisi kore iga na nkobateire enche nere nkori togokwana na omong'ina ore very understanding ogontei nkomoeresa rende nkomotei nane na omong'ina emiaka yasukire nkomotei rende tiga morigi because inche nimbwate ching'u na echinsa morigi omong'ina oire rende ogwancha nere nyasaye okomokuru okong'a echukumu ya okomorigi bono nakio nonya bono iga oroche ndaete gosoka inyakobeka pari ase kerase gose ninyore information erangaiti gochi asare gose ase akabekire bono oino ore omochando mbwate omonene sana lakini amang'ana ayo oyagonte ina sijike muntu tumuisaransi tumukwanire buna ntu abaibori tomate ibuna abwenerete komenya tari enjere yako na goika chingaki ori gochiari tumuisaransi tumukwanire tomate ibuna abana abaiseke babwenete komenya ane namo no mwana omotangi abwenete kobe kioro kererie kia gochiasa abana bamwabo Manyete wakwanire mugusina atebete ng'a ndaindongi ereta maro yereta muibi aenda akamenya kurora aenda akamenya komenta ng'a nogambera omuya kutogambera omubi bono nabagara omubi mwana oyone nchomete ni mwanchete sana tari ere bweka ninyanjete mugusu omwana one naende ninyanjete na mogotu oyo kare skulu nche abana bane bonsi piga muna bariga nche gomba nchete abana bane gomba nchete kianda ya 10 ko omwana oyo ke muntu muna kwa mukwanere omwana oyo okwaniru asange na igure asinkutara iga saba sani ngutare kenyoro iga nkoendera nkuchingubwaria omwana oyo no kwaniru sana okwaniru amakoraye takari makora maya omwana oyo naye nabona arengereti ng'o omwana nebwenete bori tumuikaransere borungi hamintu nana basweli batebete ng'a mwana musikivu hakanywe mchana kutwa omwana omoiweri tari kona kotebu kera kona kwameru kera kiretaga kera rituko ligi makona kwameru kurwa kiete mpaka bwa kairete omwana agotebu ligane limo kubwata ko omwana oyo kimuntere hamintu bona singutacha na sinyiru mna bona yitukunywe chai gari maate ekioski inde nganyaka natanga uyinere ise kemuntu ri murabona ngai bono inde kongochera masiku jasa asabo baikaransete inde bari ruchensema bono kana kwisukira ngaki nkosu umwana uyo ane gusansa riri rieta igagusi bono inche kaki mongina inchigente kendo cheneke umwana uyo itoyo nibwene unchuma ete arange na temire nkora arunde gai gabona aragenda nakikora muria mumisa bone kingento kiki ogonta iga kioroje akindi nabo muibi like likwangakire lineli kong njega kimbo muibi mubisi nare ko chakobo muibi nanga na koibirete kurkale ochinde tu achakane tira eiga ina nare ko chako koibirete kya documents chako chonsi ipi na mete skwabegete ina nare ko chako koibirete documents yana nkwama sina nkwama goba kesi na chakwa bwa ona ki ebintu bya mana biro bina maito so begete kurunare ko jona ngana na bunare koi oma eto muka nginto kilikyo bwate gali ngana kyo musacho na kero ke bezi changa chini ona aki mubisa ne ja chibesa ko changa chini ona aki ninga kindange ko koibera oso ko iba igo obekeiga ngakyo konge okoibera risosi okora bono mburusi wiri sigose mburusi ri nanga ko tebiga nje aki mubisa nje na so okoiba nese yokala kali ayengo ayambatista ngakingo chaka okoiba ko sono korusiga ngana rusiriga nakobeka ika salende kwara ile nkoronse ndongo tebigo omusacho no jono ko no musacho ri kanyo meteiga timu anje yani nkemo kiabetere tinga yani timu anje tino kimenya toro igo mubisa go chako ko ngache igo antinte tinjo ngache wachire ngo ira uti amamurango tika koransumbwa wachire ngo ira uti nga inko kuruso ne jepikipiki ire ngayo bwatabu
Kara igunda go. Uno esomekete gachianga Ono wangarinde. Ai tumieche. Igunda go tei. Kingo chiri tukurio handa itumirane nae ngaja. Nganyoro musubati gitumu mwamu ka kurukuru gaiga. Olenga. Musubati mwamu ga. Nditali mone tumono lakini ali medium. Ala kurukuru wako songweta. Ya ali kurukuru nyumba iga kurukuru mwago iga. Inde geita nindo chukuna kurukuru. Kunyuma. Tali kunyuma. Murangu yo ndo muina. No ali gweta iga. Bana mbayango. Tindo chibana chibona ngote na ende na taite. Next kiale kieni kiale. Enge kieni ketubune suguliga. Arumu mwamu. Bune suguliga ngete. Ara manera bwate ke anga muno muntu bwalire. Yesu. Toto yunge chemba. Ikintu kina ko tetina nyona. Nyabeta. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusii. Obogima norogendo asekero rogendo rubwate omuganoye na igekogera ntubuna Ndizi TV tokoretera omoroberio okorokwa omuganone ntubuna Ndizi TV twabere tokora monchorerio asomoroberio bumuganone uchakira kitariki 24 cy'omotienyi o January nigo moroberio yorabe bakoretwa na inche job maangi inyoranga asomoroberio bumuganone nigo tugusanga n'abana siasa abonchoreria abagosorie byata n'abantu ao babere bagwikirania ebirenga ao ase obogima elinde kwa omukia elinde manye bunano enaya sole nabo kogendera elinde ikiranie okuganye kwao ase obogima umerana na inche job maangi kera litukulia Jumatano ense monenu cia marogoba asomoroberi bumuganone Klasi itie bakorete omwaka 2020 lakini bono rende ngasenyu ngakingo kora mbaire form 1 magega yokobera isiko ase miaka etato bono ni gaborokigwa chibarongo banyorere scholarship ase miaka enere bosio. It is with this great pleasure and honor that I have signed a historic charter for elevation of Keroka to a municipality. Omugavana wa county ya Nyamira Amos Nyariboko Bekesei asogwanchira na omuchio Keroka kobe municipality. And therefore I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front. Ninde tayare ase chingwana eliogokora obukurumia se bigambero oyanekiro murai wense Ruto. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusii. Kerarera mente asachite akarera bori kamari kumusacha bo musiko yo achitarare ngomia pakanga mweresa buna tubwati chipigipigi muno twaga musmati ingirene kagara takarera okora temunaro mweneka anyway akero wachite Mombasa amanga akorekanire amanga akorekanire oro chantu mwinari agasira patitense ndochite no matanga na uya kabere bon nyakibono rengeti gore Mombasa togo chakwenda tuchitenda kama hono bakimu tugutira rate mutako nyoma hono yuko igure na staka jaka mutiga kwanere kwani uranyoro itarengero bari na 5 za kukata si umechaji intara nyare kwembura intara nyare kwembura bana auza kumurige chisto murige njemuri tokore tomusi acha kumutarende meriri nyamariga ya tokori yo
uyuere na bakogera mbe ko monte mbere ine alafu karati gamba no mu trusted ke muntu buya muntu dali muntu bu trust namete muskoi paka mañana kama maete kabisa ko chandegete kuli ko muri bono bose wika muri binga kingo kwa tu trusted ke muntu mwise ko go sirire bado na roga sine koli momento muskoli binto mbire nga koli reska no manyete ometa abasacha barenga bekirenzi ngarenga konywa mwirana kwanya kweborende nomete abakungu barenga gaiga areririe omura nomete muskoli mbindo kyakora enga kieyo chetukuibubo bokarwaro ukaswanse na chagete gokora obotukibwana ng'ora imbwate full information yake muntu ebintara akore utamini ayo manyene na kikyo botambe ngogotenga story na kimuntu nuanche aki at once anyo tinyi pibu na liko twakarikira na pencil kwa tinyi otinyi kabisa umwiso ko like muntu muchunguze buya omuchunguze buya ngokonya ndokora obotuki njomete tindi gosinya nechideka ibere manyenki yako kata lakini onye bamanya inenere na indonye banya kumera nande kemuntu mwisa kodi kemuntu oyu mwisa kodi oyo okorama basache iska okwero ke esimba ebye simbe yage kumwa lakini mwana yao na what sense all along kindalengera ligoro yake muntu sana kole kintu muntu lakini unakuwa mutagiriga wika igangende namanyirira ntongo kora koraiga tominyokera mang'ana sawa kenda n'obutarabu kenda ng'ora ngokonyande ngokobogorio ebinto mbirona atigara korari ngwenda mbeke buya ngokonyande lakini akero obwate shida naye gwakwana mapema onye ndiri okwana mapema nango omwana onde mwamonyorete kare akiye una mono nimbwate shida osoka underestate ngo chinakuogerera igana naenda gochiga iga data nje no monto anebo nango kuogerera abasani nimbwate sikoga nango mwana oyi twa waka akini mbwate shida segento kigyoka kokonyeke aki ikira kienjande temon mpaka ntebunga saga kare osikai bono siyuko genda ochikurio mwana no monto mugima lakini rende bono noroche bono amang'ana yaye tari maya kaki atarenge gwancha omwana oyo itogaki abo mwana okobo omwana omwigweri ko cho mwako oyo buna tugukwana ihe kemuntu era sagochera toisaranse tumukwanere nimae to mwako oyo goikobo mwaka wa maseseni asomo chioyo o misati omwaka oyo ngaboreta bauti omwaka oyo nimanyete ng'ano ena abayo kagete buna bayo kagete ngonchoreriore dio mana ndi gochikona kobasa itoga ntungi twakora ombeya sana goika tomenya buya na into omwaka oyo tomenya no morembe nyasaye toseseni togenderere nyasaye atori abana bakorwa ase ebibago kore bibe nabo bamenye buya into tobe no morembe ndokona komonyokani mwaka origo twamonyokani togaitana ngikeri bono kyarengera kini lakini bono naende ngera kyare goto lakini bori geto keda abade ko ikada adi tarare bori bogida gaji boji bori geto ko akorre to bori tikweba ya tu arenge buna abantu obugana lakini naende umwana unatobeka bubenere nero gera otoibera chibesa kuri nyomba gakwe mogiringa ninga ngochi gwaka no mugambi inde umuka manya mpaka ngatantana
Kurende ayibona aitire tigae oro getorengana kitoko likichibera twaka no mugambi ande toliginchirangana kitoko tokonyore fees inde tokorira omwana ori aruo obuya aiche buya onto yetire no mobisi njenere na roche apkatara magaiga ese okotoko kwo kobe Kechemba nando Igone ro gaire chibesa. Aye kara mugori nyamugo. Mugori tutakwana. Ona buti maiti. Lakini njo musubati yuere ni moroche ka ko. Fo. Aye. Ditugoki. Chibesa jisirete ine tukoria kan. Na kioro jentara bekere wainiga yani ngai gotingiyo. Ona aje. Na yango to kobekarani. Na kina ko tebinga kwara kole kuerendo. Ko ko chigoro njo ina rendoje. Chemba ne. Ai sibeta karabyo moto. Karabyo kero kutasibeta. Obwata arama. Oko to guo ko bena ko te ya bwata arama. Obe yeso. Correcto. Tiago tenge chugundi geri orante inku o de to bomera. Mobisa ora jo bwa na tataki. Ngikiaba. To ko kwano utoko bebia. Mutoke chibesa ali tayo. Bona manye utoka. Bona ko kwana na utokiro. Bona kwa. Na wana chibesa na utokiro. Kosengi kwalenge lintara manye. No bwate na mbende nsyo muganga. Nje maganga barabu nanya ko trust ande timbwate. Ako trust no magana ago njende gete nambe muganga. Kechemba ka kitoka tigana nginara kitukuja ko ngibere chibesa. Tale ko tangura bana bae. Bono ngingo soya. Nganjaki. Eke bungu na bwate kobi no muririnde. Tebwete mabu. Ona kwara ko chakonga ka bosombu ne no kugoro. Ntamanye tikende. Ndigiri nambe muganga. Namba ya muganga aronje. Kechemba ko mukoranda bono. Besi chani chaita bono ngaitoko soya lakini kingo kubuli. Bono stare kitora. Ko tebanga besa njia no ni siringi. Teke muke usene mukeshe koruko. Gote pini no manyete. Ni ninye maitero. Usa 78. Anda confirm manya iko sono bochanja buga go bugate. Hai. Ubise kengieke. Ekyo. Kwata tingate. Onya orori na ati. Igobana chibasa twakora ndese ntimbwati. Tali nye twakora ndi. Hanna kyo kariga. Na bugate nge ngwere te kumbe tata na were. Ndigirie namba umuganga aya. Njira tayo na kuligiri namba ya muganga nje baganga barabuti timaite mangana ya baganga. Nyabeta, I wish you all the best. Asa na kurusini wako. Nene kerebye ke na kwa ndu mutata ko describe ainio. Woni gase na koreta na vera be enjira raisi yo kasino. Nanyo kuna tango na kuyango chenjira kini bono cyanga cyane kimanyikanete. Nandi kinyinge cyabe cyete nyomberi ya sena no toboko. Lakini mimi wangu. Nyabeta na otiti ni monto mobe. Situation nere ko garambo monto mo. But in tell you talk I'm a good person. Ayarani mandomo, esto una pesa kirigali. Koncho kongo ni gani mandomo, ya nonchi pungu. Nyabeta nimbata mabera. Nimbata nikono roho ya urima. Ndagetega. Tetu uruga omino kepaka mino. Tori gere mega. Nana gotete mboto tabakini wasi igoro yangu. Nago kana tingo kwa. Anteto omino kepaka inga. Sina mbana na kwete. Kora ike. Onga kire simandi mbia weka. Ani nangu kagatengo basi njai no mandomo. Nimetina sai nari naye. Hadi utafika ukiwa safe. Nako kanira maya. Tenge njira. Nyabeta, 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 Tomo yae, Nyabeta, no yae, Nyabeta, nanda mwamuno yae, Nyabeta, no wanjani, Nyabeta, bakomo yoe, Nyabeta, aye Nyabeta.
Nyabeta, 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 no muya, Nyabeta, no moitonga, Nyabeta, na mangana, Nyabeta, Nyabeta, Nyabeta. Omoiseki. Saa ngapi? Chainge saa 12 bona. Saa 12 analia bwesike bagotore. Umotebia naye umukungu nanchire ang'echibesa chiana so bwororo gose butorane nebete ebintu biri ogokora njira ari mbi gokonye Kaya. Mwana onkoringani buya. Wanchoro okora egento kere keronge. Ng'aki oraiche oche gocha gosaria enkayo mogaka misati n'abasubati bari igaiga batabwati abagaka ngazana ngo nokwagenda. Nyabeta. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule. Nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii eyere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari chobosombi ase bari bakurware amache yubweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisaine ryaborokiwa kogosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari echayi ya sanne na lunch kubwati bari omurubyo CBC ayerera bwango onyora libakasi skuru yo omwano abegati yabari yabake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukubakire isimi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme enoti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kigima umwanchi muliebeta seniki ya Ndizi TV ni gocheragire chinse sato chiabona maragoba asine robere bwekera no kweneke mnango koletera ndamangana majabu na bereka gwatika kora chingongo chonsi enye chinse astinse mochi chimitandao sense mo ya Facebook nabokwenda gutobwatia gwetera Ndizi TV News Digital nabega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website nabokwenda gwetera www.ndizitv.net iritirane Frida Kerubo nolio kweneke mna chibi channel yogire wikira sole asenchire ya bene nere Petra Mukeira astinse mo chibi yorokeli ni gutokubata nere Joshua Auta kondo mwanchi umuliri tetranyara mwana maya asenchira yoko ya chuta. Klasi itie bakole to mwaka 2020 lakini bono rende ngasenyu ngakingo kora mbaire form 1 magega yokobera isiko ase miaka etato bono ni gaborokigwa chibarongo benyorere scholarship ase miaka enere bosio. It is with this great pleasure and honor
that I have signed a historic charter for elevation of Keroka to a municipality. Omugavana wa county ya Nyamira Amos Nyariboko Kisii asogwanchira na umuchio Keroka kobe municipality. And therefore I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front. Ninde tayare ase chingwana eliogokora obukurumia sebigambero oyanekiri omurai wense Ruto. Magega ya borokigwa Chibarongo gokora amatemwa a KCPE aso mwaka w'ekirubere n'emirongibere bona nigo bali nekiba kwegokeria magega y'omubunge okitutu kya South Anthony Kibagendi wesoke bene nabayigo kuba scholarship y'emyaka ene kolengana na ngina niga bagakogokera egetambo kirikyo asabaga kwerera ogosemelia ase ogokonyeka amatukabusyo nabayigo kwereneria mbye mono gucha ase omubungo yo asokolenta obarabu asenkeyo kolende nigo yene kyobuna nigo abana bo babete bagusiria ise asababere bakobera isiko asegika kimyaka 3 bonoiga oigo nigo aborokyo gwetania chimibere baba kwenyorera scholarship na boigo gwikiwa ase skuru ya baiseke ya kyoge morikito daipona sanya na ikira nastinsemecho na boigo gotwariganiria orobotiro kobwatia kere barakore skuru nimbwato gosemeringe kere barasome bakore mbache konkonya bandusie mechando na bere kingwetera singinjo ne konda ngokora nigo bomogoko munene asomusubati Teresa kwamboka kurwa sekenyoro Kenya Gusii maiga yokonyora scholarship asabana baye babiri konyora chisemi gwetera somurobiri obu mujumbe borogongorwe omweshimiwa Anthony Kibagendi abana babane nabanyoreta 206 ngabaire skuru ya Gusii bagasoma baka class 8 kera naika class 8 ngabankoremerwa singinjo timbwati enjira yokubakonya bono enjira nkwerigerie nensemorende yokwerigerie bibarua ngasinyibono ngayingurusyo bakonyera kindende ngachanganyoro musamari umyochire otumiru n'umuchumbo ito Anthony Kibagendi okoreira abana shopping abana bakorere shopping yonse bono baretre school Olengana nere nigo bulemeri bw'omwibulyo yomo bwabetegetange kenene maiga y'omugako yegusira naborokigwa bwe kobaisiko asegeka kyemyaka 3 bono maiga yogokora amatemwa manene a KCP omwaka w'ekirubere na 20 Rasiti bakoleta omwaka 2020 lakini bono rende ngasinyu ngakingokora mbaire form 1 bakabera isike myaka 3 ya KCP 2020 tukakosa school fees atukuendelea. Tumekaa for 3 years nje. Maisha imekuwa ngumu lakini kwa sasa tumepata scholarship. Promise kwa hii scholarship vile umetupea hivi we will work hard atutakuangusha. Asekerenga kyogonchoreria amagima yabange korwa sebinyoro niko bono yamoreire omubunge borogongorwe Anthony Kibagendi gosegeta chisemi ritangani. Otegaiga abana babonsi pipare maya yane na abana mweshimiwa retirega egere baba enrolled in form 1 basome right from form 1 to form 4 bande baguchikonyora full scholarship batari wakana no shiringi. Our objectives aso mweshimiwa nelik by the end of 5 years kiro mucho kuniru asa masomo ne kiro munte konya yo taite ko mwalimu taite ko munyagitari yo taite ko musigari onyo mweshimiwa at least okune kiro munchi singe mete mechi nenge ne ntu understand this image tokuru abantu nabataka bali gati yabibuli banyaro wikirana asomurubiri yobokolikia abana ba form 1 me skuru ya Kyoge Girls nigo bagokero murubiri ywe na kwirineria mbya mono asomojumbe mono ongwagero mweshimiwa Kibagendi uyamono sana kuri mwaka oyo chagete last year mpaka mwaka oyo okonyira abana bange chintakana igo twatebire mbya mono buna abayibuli ne guardian to advice abana basome bakoro muki elinde bache gwekonya mambi kiagera amasomo naro kirigento aso kwari ni wesukuru ya Kyoge twaretera abana baito egere bache konyora amasomo agoche bakonyo obukuma bwa mambi o mane umesimi utukibagendi okono gusira kona tusirire abandi baito mbari tutago konyara gukira korata abana ma chumbo ito Anthony Kibagendi ngorwara gokonya
na inche ngasoa saba minto egero mwana uyu akonyu nera soma cha gwekonya nonya nabo chisemi nigo chire chengenchenene ase binyoro ao masomo ne gintu kia maana ngesirie oboibi ngesirie obokibago ngesirie oborebi na ngesirie obonyasore ogosoma kotari ogosoma uri kuguka nabo ogosoma manye no kumenya abantu bande igo once umuntu anyore masomo tari ku involve in these activities cyo bosaria nteka balange 300A+ basome bakwe sponsorship free no mheshimiwa Anthony Kibagendi inya ne chenkonyu ne hope so no card no tunga iskuru gaiga kango bono njende lawyer na kweto moyo kene class 8 sina Inkuripotiria Ndizi TV korwa ase skuru ya baiseke ya Kyogi Girls egotoka ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South eritaria Nendipon asanya Mbiamano sana umurikito daipana asanya asorvotero asinchira eyobwagari otigana nayo na gosika mutu asorvotero ndo mwanchumulie nikongo kumanyibuna kubwatikana no kongsanana na baigo chiburabure chichaba chikwenekigwa asama tukabwango iga imeyoro gongorwa Gusii agati yo mugavana Paul Simbarati na baigo umubunge Osad Mugrango Silvana Sosoro nigo abwatani abakwegerera obwene bwo mwanyabantu babere bagwesoke bene nabo igokugikeria egekorekyo osangana baliki bamangana nigo baburirie omorembe kwene kigwa chinga kichonsi ase baburirie okoigwana gotoka agati ya baraya bwerinde kwene kya obokoreri obya ime county ya Kisii morikito Mildred Momanyi no robotera sinchira eyobwagale aba bwatani ao bali bakwegera obo ene bwa mwanya bantu korwa ase ebyombe bitali bya serikali nigo besokire na kugikeria ebikole bya bango iga ebibya ene kigwa imeye bunge ya South Mogrango county ya Kisii chingaki omugavana bwe county yo Simba Arati ale kwena na chibasali go chase abana bali batali kwenyara kebugima. Now we the people of Kenya and the residents of Kisii and leaders from diverse civil societies gathered here today to condemn the heinous acts of violence being perpetuated by a section of people in Kenya and Kisii to disrupt functions organized by leaders. As a people, guided by our Supreme Constitution and the Kenya laws, state the following, that number one, that Article 1 of the Constitution of Kenya upholds the sovereignty of the people of Kenya and that power belongs to the people of Kenya and that the same people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representatives. Two, I want to say that it is important that people observe the law from the topmost leadership to the lowest. We are getting into a rogue nation, a rogue county, where observing the law seems like something that has been forgotten. It is important that everybody revises the constitution and realizes that we are in a country where the rule of law is supreme. Bukwana imeyomo bogani oyomo imeyomo chobosongo nigo bakwanera igoro yokobora kwoborendi imeye county yo ase basabire omorai bwense Dr. William Ruto amona bateneri ase sector yoborendi bwaime imeyense ya Kenya kwene kyabuna abakenya ngonyora bale obo ene bwabo chingaki bakobeka oroboti rwabo ase vitaseni bye banyanyimbo. Our plea that the president is a symbol of national unity to quickly ensure that all fundamental rights and freedoms are preserved to the latter. That the President should call into action relevant institutions to speedily commence investigations against all leaders and any other civilians causing violence, disruptions, both private and public functions, or rallies conducted by both citizens and the leaders. I would like to call upon the police to take care of the rights of Kenyans as it's stipulated in law. They are supposed to protect life and properties and also to make sure that there is law and order in our country. So we want to call upon the Inspector General of Police to rein in the errant, the rogue police officers who have been firing or who are trigger happy to fire randomly at unarmed citizens. About the security of Kisii County, to ensure that they come on board and ensure that all this violence is stopped immediately.
ase chingaki ekyo nigo basabire abasayi gotaisonania ase ogotumeka n'abarai ase ogokora ebikore by'obusaria ase basabire boigo omorembe imeye county eyo kubwatikana n'ebikore ebyo ase boigo banyara ko babagosaba ababwatani b'ekikanisa ao kubuchia amasabo. Nikisimamia upande wa makanisa nasema kwamba viongozi wetu wa makanisa pia tunaomba warudi pale makanisani wakemee hili jambo, waliombee kwa zaidi, kwa sababu insecurity in Kisii County imekuwa rampant. Angalia sasa kile kilifanyika pale South Mogrango. Watoto, wamama, wazee wa kongwe, those people with disabilities waliumia vibaya sana. Wahimiza vijana waache kutumika vibaya. Viongozi wanawapatia shilingi 2-3 wanaenda wanaumiza wenzao, kisha wakikamatwa wanabaki wako matatani wenyewe. Ripoti ya Egetaseni kia Ndizi TV ili Italiane Mildred Momanyi. Mbiamano sana murikito Mildred Momanyi asogotwariganiria orobotero asenchira yobikirano. Umuraibense Dr. William Ruto kubwaterana n'abarebande kurwasobo mu bwa Kenya Kwanza nigo bakora etaro yabene goika county ya Nandi. Okwana Ruto niga bagakoenekebuna nabekagusira chiskuru cy'obubundi anemono koenekebuna aborokiwa babiri bagotwara obumanyi bw'ebirengo bigoro asikirenga yokoegendereria. Chinga kicho boigo niga bagakoenekebuna nari tayari asogotwara chinkwana cy'okoigwana na boigo kurwania obukurumi ase ebigambiro. Omurikito Evelyn Osero na Mange. Omorai bwense Dr. William Samoei Ruto nigagenderete gwikirania emirobero ya magendero anena sensemo yechsemi. Ritkoria rero nigaikirana ase county ya Nandi hasabaga koigore skuru ya Tinderet Integrated Technical Trainers College. Gokwana abaraya wekirana ngati abo moseneta we county ya Nandi na boigo omuchumbo Tinderet nigo bago kirongorobero yo na oteba no chikoba omonene na boigo gokonya abanke. We have very few Kenya School of TVET. This is going to be one of them, and you'll have enough trainers in this Republic of Kenya. And this one is going to be a hub for the Western region. You are a great champion of TVET. Na TVET ndio inasaidia watoto wetu wengi. Ruto nigainekia komenta kwa barokia ase TVET yo wachaka eikegocha. Next week tunatangaza wale ambao ni waalimu wa TVET zetu, trainers. We are rolling out the hiring of 2,000 trainers from next week. Wenye watatusaidia katika TVET zetu katika taifa letu la Kenya. Chinga kiecho boigoni gabaga koenekia emirobero ao ya serikali ya bekire yogo kinya chisemi mense ya Kenya gati abo okubwatuka chibesa gochiase chiskuru bunachi university nechi TVET na boigo okomentwa kwa barokia. Program yetu katika elimu ya watoto wa Kenya ni ya muhimu sana. Na ndio sababu tumeweka pesa nyingi, bilioni 650 katika masomo ya watoto wa Kenya. Tumeweka pesa nyingi katika masomo ya university. Tumeongeza karibu bilioni 45 kwa masomo ya watoto wetu wa university. Tumeongeza karibu bilioni 5.9 kwa watoto masomo ya watoto wetu wa TVET. Tumeajiri waalimu wapya wa primary na secondary 56,000 kwa mwaka mmoja iliyopita. Asense moyende nigakwanira amangana yoboremi asate bekirenge kenene no gusira abaremi mense ya Kenya iriko kinya rigesa na gokinya oboremi na boigo gokiania obotumeki bwenibo anene yogotumeka asobogori bwebinto korwa chinse cheisko. Pango yetu kwa mambo ya kilimo ni mambo mawili. Kwanza, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Ya pili, tuhakikishe kwamba tuko na cash crops yenye tunaweza kuuza kwa nchi za nje, tulete madola katika taifa letu la Kenya. Hiyo mbinu yote ni kuhakikisha kwamba tunapunguza pesa ya Kenya tunayotumia kuagiza chakula kutoka nje. Na kobwatikana nengane yegendrete koreta liberera anene igoro yengana yobukurumi ase bigambiro Ruto nigaine kiabuna nari tayare asogokora chingwana ne bigambiro iryo korwania obukurumi obwo bwatenanirie amagendero. And therefore I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front in that conversation so that we can deal with a monster that is destroying our country.
nengana yaiwo koboko no muraibu abarabange asebunge Kimani Chungwa oyoboigo bagakumubori omunachebi no munene Martha Koome kwango yegetambukiro asebali ababwatiranirie na mangana yobokurumi asobokoreri bwebigambero. Sasa sababu sisi wote kama Wakenya tunakubaliana iko shida ya ufisadi mahakamani, tunataka kwa heshima tumuulize her leadership the Chief Justice. Jana ametuambia ako na kesi 73 na karibu kesi 50 za majudges bado hawajamalizia, na ametuuliza tupeleke zingine. Tunataka tumuombe kwa heshima hizo 50 afanye haraka, amalizane na hao, alafu zingine tutaleta. Chinga kiechio ni gomraibu ensaboriwe kogendera numukiabwa magendero irio kogorora uchumi ense ya Kenya asabaraiba mwenekeirie kumusira chinga kichonsi. Ngoripotere getoseni kia Ndizi TV eriatariane Evelyn Osero. Mbia mono sana murikito Evelyn Osero asogotwaliganiria orobotioro. Huyo ligetie ekirogo kyobo women rep ime county ya Kisii Julie Nyanchama ni gabere kagwe sokya bene na baigo kogi kelia chibura buru na baigo okongusanana okokogendete kwene kiwagati yo mugavana wa county ya Kisii Paul Simbarati na baigo omubunge o South Mugrango Silvana Sosoro okwana nigo aenikemna chisegi nigo chikwirania amagendero magega ase aenekia gosasa bolia abarayabo kwene kebna ngotwara bale gosingo kwana bale nerio yelimo nabo igokogenderia egesaku kyo Gusii beke segi asegete abantu barwana genda rutana magena bwatana chisati abantu bagasa ino korwana nabanyane bari bakorete segi tibayo ebare isiko barigereti abantu muna bakorwana abantu baminto chinga kichiaikire tutabwenti gotumekwa gusario morembe egendo tobwente korenga chinga kichiabono abana baito basome esegi yaba South Mugirango nesegi eri demonstrations iri cyabetebo basi chinga kicheigoro ayuna mangana mabe igento ndatebena abarayi baito goika torigerera nga kitokoreto mugusiamo egero tonyare kuragira buya kurwese serikali eyenene tokobeka mario geito emechienda abantu baturigerereti narore chisegi chire chinsemo chinde ao lakini tari chisegi abantu tokorwana intwe abantu bakorwana esegi egere barete nibo sobo igo Gusii gari baga tokorwana esegi serikali enene emente chibesa gocha Gusii etogasa ine korwana intwe omwana bwo Gusii ekikere kyarakarie kebe nande kiagerire nonyene chibesa chiri cha devolution amagenderaria bwente gocha Gusii okoba ya devolution taraba mpaka bono iga bado abantu baito togasa ine gwaka chinkobi abangina bakorute biririato esa magenderera tari igogo ikatoigora maisa abantu baminto tokei chisegi tokwanirane n'umuntu oyo muno Gusii tonyore ebesa enibo egetarie kanene korwe national government egere kenyara gokonyo Gusii togoteberera mangana y'ichisegi twakure twatigira abana bachande Chinga kiechio boigoni gabakago kwanera etaro yomuraibense Dr. William Ruto ase chintunde imeyoro gongorwa Gusii nechira chiria beire gakoliera abamenyi barogongorwa Gusii nigabolia abaraikura soro gongorwa kweneke bnanko imukebale egetambukero naboigo kobwatia chire cyo naboigo kweneke bna chabere chigwekerana abantu baminto nande tiamba inyorina goika tokorega sia mone serikali enene Nindo chena serikali enene neruete president ochire Gusiiga tadirimo tarikabere chinga kiago cha Gusiiga igokonyora nkurware egenteke Gusii kende didia cheteri tangani chinsamo chirinya chanyanturago na tabete nankobekare bifa esenya gitari ya Mother Child Center ere ime ya Kisii Teaching and Referral Hospital weikera bono abarayi baito mbara bwatie bintebi egere manye tomanye na ntumuno Gusii president igato ngainete gusene bintu county etetanya gochikobibwati ine bwenta abarayi baito babe chemba president munego kwana yekoro ku executive order bakebwati bwango ebintu byachicha on time egere abantu baito batware okwegena gochiese serikali ero toko baisi kwa serikali ntoko nyora magendere igogo ikatoto kime tonyora magenderero tukwanirane tutwara morembe abantu baito bakonyeke ntonda atabe igoro ya judiciary ama akama chikoti cheito chiloya cheito ne national government yere executive bwate president n'abantu bae igonda atabe goika abantu bakwanirane no muntu oyomo
abantu abakonyemba igwana ino igege ntonkero baetanire gitaraba buya konyemba maete ngakiba kore gasiabo bono biasambire imajigia chakire gocha goika baisaranse bokabanyene abuna chiambrela chire serikali chire isato the judiciary, parliament na executive igo abantu abonsi biwatakore tie gasiamo amo serikali teko gendra igo goika bakwanerane onye ndotwerereti hapa na pale yatokana abantu abangu kwanirana bari tigatwanje na none chinga kichinyinga abantu baito nonye none chikoti che nonye judiciary okohongana corruption nero wekatwancherane nande twanyarurira sange. Omugavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyariboni golitkolia lero abagakubita inse ese yo gwanchirana lichiko omochiokero kakoba municipality okwana chinga kicho morobile yo nigo ayenikibna nigo omochiokero ka orabe kogokina anamono aso bonchirire borabe bogokolekana boikiranu eyo ereirere kaunti ya Nyamira gosangiria ebango esaine. It is with this great pleasure and honor that I have signed a historic charter for elevation of Keroka to a municipality, then forwarded to the county assembly. Their recommendations were based on Keroka's centrality to neighboring urban areas, its robust connectivity and transportation infrastructure, a population of 107,922,000 that exceeds the 50,000 threshold under the Act. Immediately engaged with the Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development through Kisii program to assess projects for the Keroka municipality. A team from the ministry will be in Keroka tomorrow. Omuraibi kiama gia ODM Raila Odinga nigo awulira bakenya gwesoke bene nabo igo kweli kia ase kiama ekyo okwana chinga kiba bagokora etare yabo ime county ya Vihiga nigabulya bakenya kwerobile bwikiranu osibo bacholiwe kiama gia ODM ubora bagokorekana omutinyokane omwako yoiga angine inatoka kule sio hiyo ni chama chetu cha ODM. Sawa, mko tayari kuingia ndani ya ODM? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa. Hii itaendelea hapa kusajili watu. Sasa tumezindua leo, nataka iendelee mwezi huu wote wa Januari, Februari mpaka March. Kifika mwezi wa Aprili tutafanya uchaguzi. Na itaanza kwa polling station, naita unit. Hapo tutachagua officials na delegates. Kutoka pale wanaenda kwa ward. Wanakwenda kuchagua ward officials. Kutoka pale, kutoka ward officials, wataenda sasa kwa constituency, yani sub-county. Hiyo ni branch. Wanakwenda pale kuchagua branch officials. Sawa? Kutoka hapo wanakwenda kwa county. Utachagua official county. Alafu sasa wanakuja Nairobi kwa National Delegate Conference kuchagua officials wa kitaifa. Sawa. Mimi nataka hapa chama iwe na nguvu zaidi. ODM iwe na nguvu zaidi. Mko tayari? Mko tayari? Tena wangapi wako tayari? Nione mkono hapa tena. ODM.
Chinga kiechio boigo ni Raila Odinga aerera igoro yobokoreri wikigambiro asinonya nabo aeneke bunatiba bete bagoisanika asoko na choko bete gokubwate kwa magega ya machibu ya obochorio bonene bu mwaka w'ichiribu 2022 abete gakubwate ka asikolinda eneke nigo babete bakorwa amaskani ase okona choko nigo amuchiri umurai bwense Ruto ase okwamereria obokoreri wikigambiro nabo igo kogendera nobokoreri bwaye. Sisi tulienda mahakamani. Manake mnaona yale ambayo yalifanyika kule Bomas of Kenya ambayo haikuwa sawa. Bwana Chebukati, Chebuchetha alitangaza mambo yake peke yake. Walikuwa commissioners 7. Chebukati na wawili walikuwa pande moja, 4 walikuwa pande moja, na 4 walisema sio Ruto, wale walisema ni baba, na 3 ndio walisema ni Ruto, sio. Tukaenda mahakamani, tukapeleka kesi yetu mahakama, na mawakili shupavu ambao walipeleka hiyo kesi wakatoa ushahidi ya kutosha kuonyesha kwamba sisi hatukushindwa. Kulikuwa na mambo ambayo yalifanyika pale. Alafu sasa hii mahakama ikaamua dhidi yetu. Tena wakatumia lugha mbaya zaidi, lugha ya matusi. Ati sijui wishful thinking, sijui nini, hot air, na hiyo taka yote hiyo. Sisi tukasema hatukukubali na huyo uamuzi, lakini tuliheshimu. Maana yake hiyo ndio sheria, hiyo ndio katiba yetu inasema namna hiyo. Ati uamuzi ya mahakama ni final. Sisi tuliheshimu. Sasa Bwana Ruto anasema yeye hata heshimu uamuzi hiyo mahakama ambayo iliweka yeye kule. Anasema yeye hata heshimu. Omurai kiama gya Wiper Kalonzo Musyoka nigo aburirie serikali kwachinga kichinyororo ebigambiro eliogokora emirimo yabo nigo boigo anikebna ebigambiro mbibwate obosibore bwogokora emirimo yabo ase serikali etabweneti goturubania obokoreri bwabo. So there's nothing to negotiate. Absolutely. And I would be very disappointed if Chief Justice Kome was to fall for that obvious trick and fall into a trap. These institutions are clearly set out under the Constitution. Their responsibilities and mandate are clearly elaborated. Obviously, and I'm waiting to see whether Chief Justice will receive Gachagua when it's Thursday. He said he's going to lead a protest. I want to see that, because that will be the culmination of absurdity with regard to the relationship between the executive and the judiciary. So we are witnessing very absurd situations, and we must actually say enough is enough. Please leave the judiciary alone. Some others thought that when I wore my robes and took part in the protests called upon, which were called by our society's president, Bwana Theuri, they thought I organized that. Oh my goodness, these people have a larger life than I claim to, if I can marshal the whole of the law society. Omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigo abiriga koraria bene amabaga yemerimo asensemo yechinas kwagenda chinse chiricheisiko okwana chingaki alegosieria center yamatemwa asichinas chirichikwanda se chinse chiricheisiko imemo chu Nairobi nigo agokera obokoreri bwe wizara yobochenu asoko enikebuna nkoliga bali amabaga yemerimo asichinse chiricheisiko. I am delighted to join you during this momentous occasion
for the launch of the Pearson Virtual University Enterprises Test Center here in Nairobi. This is indeed a significant milestone, not just for Kenya, but also for our partners in the East African community and beyond. The Pearson VUE Test Center is a regional hub for administering the globally coveted National Council Licensure Examination. Registered nurse examinations that are mandatory for nurses seeking to practice in the United States, Canada, and Australia. It is the second in Africa, after South Africa, for certifying and licensing of nursing professionals. This will enable nurses qualifying from our public and private training institutions to meet the requirements of securing international jobs where the demand for nursing skills is ever rising. It will ease the current burden of our nurses having to travel to either South Africa or India to sit for these exams. We have 2,000 nursing professionals who have taken these exams in the recent past. Tinga kicho boigo Mudavadi nigo aerera omurubiri we serikali ya Kenya Kwanza asa abantu barabe bakorwa kura chinse chichesko gocha asense ya Kenya batariko borigwa visa boigo nigo ayenikebna nabako babagonje kibesa cyabo bitango binde byonse bitayo nigo aerera obuyabo para emirubiri yonse aso bonchiriya barabe bogokolekana boikirano. I want to remind you that Kenya is visa-free. We have made that bold step. Kenya is a visa-free destination. That is critical. So I'm giving you a big message. You can come in and you can come out visa-free. There's something else I must remind you, which people tend to forget. If you're an investor here, Kenya is the most liberal financial market in the region. There are no exchange restrictions. You can convert your currency at any one time. If you're an investor and you want to repatriate your profits, you have no problem in repatriating your profits. Abagosori korwa ase club gya Gucha Youth nigo bagendete kwerwanirira asoko enikebna ngoso abari asensemeria FKF Division 1 ekero bagendete kwerera ogosemeria kwabo ekero babete bakwenyorera obobui ichinga kibali kogosoria ni timu ya Mibasi FC abo weekend. Kwa majina naitwa Patrick Amwoka, mimi ni coach wa Gucha Youth. So weekend nimekuwa na game na Mibasi, nikawafunga 4-0. Ilikuwa game poa kwangu because kwa saizi nimeandikisha karibu clean sheet karibu 5. Sijawahi fungwa. Sijafungwa hata goal moja. But hizo clean sheet ni poa kwangu kwa sababu si concede. Mimi mwenyewe na struggle kufunga. But weekend game ilikuwa poa, licha kuwa wachezaji wangu karibu main kikosi ya kwanza karibu wachezaji 4 wana injury, lakini tulistruggle kucheza na tukawin. Na matarajio yangu ya hii season ilikuwa kupanda Division 1, but naona haijapungua, bado niko kwa ile race. Licha kuwa kila timu zote ziko kwa league, hata yenye iko last hakuna timu haitaki kupanda, bado wanakuangana hiyo
lazima mori tutapanda, lakini mimi malengo yangu this season ni ya kupanda na nda work, lazima ndapanda kulingana na vile team inaenda, kulingana na preparation. Mwancho muriere ya gwikira bunigo na ikire omweri obwa mangana maiya asebire biga kurende genda kubwatia emerobirinde imegeta seni kia Ndizi TV na bokwenda kutubwatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bokotunya gwetera www.ndizitv.net magach kamera sokane kibna ebicha na begeliogi lyakwikira sole asenchira ya bene nere Petra Mokera tabe tokubatenere Joshua Auta asensemo chebierkelio na nchira ne Frida Kerobo twara obligelia borobia.